Yariwan yachariy willakuypa watantam ancha kusikuywan raymichaykuniku. Andinapiwan El Peruano willakuypi sapa semana qechwa rimaypiwan kastilla rimaypi willakuykunata lluqsichimuypi yanapaykuwanku. Kay watapim yachaytawan ñawpa pachakunamanta hamuq rimaykuna amachaypi karquni. Rimayninchik waqaychayqa paqarimuyninchik, taytamachikkunapa saqewasqanchiktawan llaqtanchikpa riqsichinin waqaychaymi. 2100 watapim, ñawpamanta hamuq rimaykunapa pachak rimayninkuna hurqunmanta UNESCO nin. Chaynapim, sapa videopi, sapa rimaypi, hamuan tinkuy yanapaykun. Yariwan yachariyqa manam willakuyllachu, kawsaykuna takyachiymi. Sapa sábado Puno yaykumusqaykichikmantam sulpaykullaykichik, riqsikuyaykim, Andina, seqsikuyaykim, El Peruno. Andinapiwan El Peruanopim huk wataykuta hayparquniku. Risyuasqaykichikmanta sulpaykullaykichik.